uThixo uvumile, Sathane udanile, samkelo nombali bayatshata, halala halala, halala halala, alala alala, yo halala. Hey! Mamela. Abantu uyoze bathi no benzela i-content, they are doing it for the views, but namhlanje umfana kaShezi aye atsho ke amazulu athi umfana waze wayindoda wenza iqiniso, kept his promise, wahamba ke waya kulombali. Siyabazi ke ku social media basoloko be together. I think bayiqala lento yabo last year, and abantu abaninzi besithi no usamkelo yonke lento uyenzela i-content, probably they're not even going to last. You understand? Abantu abaninzi ke amantombazana amaninzi rather mangathi abantu bemjongela phansi umbali besithi akekho kwi standard sikasamkelo, but namhlanje bona abebecinga baba kwi standard sikasamkelo bashiyekile, and usamkelo wenze ntoni? Wenze iqiniso kombali ke you guys. So abantu even though seyihambile usamkelo wayolobola bathi haana itheni ingathi yi-music video lena, and usamkelo uyifake the entire video of the lobola negotiations wazifaka ku YouTube channel yakhe. Kukhona abantu abathi ayi thina sicinga into yokubana ngu-DJ Tira lona who is behind all of this, and probably kukhona ke iculo aliphekayo, because thina umbali wasixelela into yoba akanaye ke umndeni, so lona umndeni uvelaphi na. But ke as time goes on guys, siyobona ba who is right. Usamkelo was telling the truth okanye was he doing it for a content, you guys? Anyways, your thoughts, ndiyacela mas engage aneni, and nizonibona mna kwelandelayo ivideo. Bye.